So guys, welcome to my channel, James Langlepo Vlogs. Pini a video mate pini alam arjan nanglitum aphan paklang ponji lake nelitum hem kopi pisi kachorchi pon ma lapen nelitum duk ma plang ma la sitame nanglitum sitame kecheng kejut aphan paklang pon don. Lapen adunthu guys, labang ke nelitum hem lo don atum. Duk plang sitame pini abang nangpaklanglo, labang ke kejang aroom lo lapen labang ke paghor lo don marli atum, anhan ketun aroom lo. Selet levik anjo ni pai sitame hedi. Henru kerot loklo non hen sitame arvo kerot loklo yo. Phak an ke-upji aphan phak an pharman la. Lahelo ni pai lo don marli atum. Nelitum hem keduk plang ta lahenlo yo, pen non abang ke labang ke phak an ke-upji aphan alang paso bomlo yo don. Lapen labang ke nelitum hedi lo don atum. La non hai bai bom abang ke neli po lo. Lapen non 2 days, 3 days aphi te sok sitame e ponpo don atum. Phak an ke-up loklo ni pai sitame chepaduk vek an, lapen itum aphan sitame nangchinghon vek. Lapen non itum kedo abang sitame ne pai, ne pa, lapen ne anvet lo, bang thom anvet lo kedo. Thenglo yo don atum. Thenglo lapen labang ke neli bike lo yo. Pulsar 150. Running neli 2 years lo don atum. Ya. Tyre sitame akimi si neli kalogailo lapen ladak abang hedi war don lulu de rating mati di, lasi neli sitame la bike cover abang ke na order abang order arlo nangli cholan masi neli abang sitame plastic abosta si pa-um ham lo yo don atum. Anman labang tumon jap phititi masi neli te lason thengbeng sitame bikok lo yo. Lapen nanglitum aphan paklang ponji dolang. Chu labang ke neli kapangreng amethan lo don atum. Blaki. Amen ba Blaki pulo, megyang lo, megyang sikpik. Blaki, thurna. Thar jamat, Blaki. Thek vek an, selet levik. Pen labang ke Rocky lo, thak thurna. Kabor jat ong mat kok tan lo laphan abang e. Yo, la Rocky, laso amen abang Rocky lo, la tapi. Rocky, Rocky. Rocky, Rocky. Pen labang ke nelitum kacho-e Suplom arong mate Supho arong lo don marli atum, Supho mehom. Lapen Suplom arong, labang ke Suplom lo don marli atum, labang ke Suplom lo, Suplom lo, lapen labang ke Supho mehom lo. Athe iklap lo non abang ke, apor kal delo mat lapen ladak kachorchi nelitum sitame kacho-e do, labang ke Scotch arong lo don atum. Pangphar phelang non mat ke apor kal dil dang ne pil ne. Labang Scotch arong lo, lapen labang Bonghom arong lo don atum. Bonghom angkor lo labang ke yo. Yo, Bonghom lo labang ke. Lapen labang ke Hantharvo arong lo don atum. Yo, thengthe sitame ahom the vek vek an no. Chome dappo. Oke, cho apor lo te vanglo nanglitum sitame, nelitum hem an humri non. Cholongpo don marli atum yo. Ahom the vek vek an lo ajahak ke. Lapen nelitum abiri along hanso sitame asap sap cho-e dunlo don marli atum. Labang ke hanso lo. Mon pho bak doji kacho-e dun, mon pho bak doji cho-e dun chom per hedi. Jo, hanso lo. Pining abang ke aphi sitame ador do, emon along 200 edon, emon along don marli atum. Pen lahai sitame hen sitame e ponlo yo. La arvo an abang ke phak aphan uppi nangpo lapen la aphurui an abang ke mo apor lo te pho nangpo, ahan cholongpo don atum. Lapen nanglitum aphan paklang ponji dothulang don atum. Lapen labang ke Silengni arong lo yo don atum. Labang Silengni arong lo. Non sitame pangphar bomlo bon jo. Athi abang pathi thelang piat ha. Lapen lahai abang ke aklim sumar lang yo don atum. Thengthe aklim sumar lang, non het het si ke-e lang. Lahai abang ke-e melo lapen non aphi ke-e thua heri lo lahai abang ke. Athengthe lo don atum. Lapen labang ke phurui. Chinine chinine phurui pulo ne phirui pulo ne. Local aphurui lo don marli atum ke-e. Non mat ke aphurui avelang bon ke-e milang apot archok sitame thon ne jat alo. Abang ke bi lo yo don marli atum, nelitum kechepangreng abi lo, lahai abang asomar lo. Arlo an sitame nanglitum aphan paklang po do. Kilo nangpo lo, lo lelang, an kangchir po bon. Yo, labang ke bi lo. Maina. Maina. Alo ijon api ijon. Johnny ya. Asomar lo labang ke api nimso lo, asomar thilap. Asomar Johnny do thilap. Lapen nanglitum nangpaklang ponji dolang. Yo, phak. Alo ijon api ijon Johnny yo phak sitame chepangrengdun hedi. Duk ek, duk ek, duk ek. Ai, nangpi pa dei, non lamso aphi dei, inghong kenon dei, kangchir lo bon la. So guys, nanglitum sitame non bang bi lapen phak sitame nangpaklang ponlo. Lapen labang nelitum abiri lo don atum, thengthe do, bonghom do, ingki an do, lapen lapu nathu sitame do yo don, lapen non neli nangpaklang pon thuji. Labang nelitum hem lo don atum, paghor lapen mekjang tha labang ke bike parking adim bang lo. Labang ke han lo don atum. Han lo labang ke, han tharvo lo don atum. Liklap lo anta. Jo padap si han itun tidi. Han liklap lo. Yo, athe sitame thevek vek lo don atum. Yo, athe sitame jangrui lo yo pu amatsi yo. Jo. Labang ke han abagan lo don atum, kri lo ihak bang ke yo. Krilap lo ihak bang ke. Ajir ding hai lo mat krilap lo. Labang ke han abagan lo, han abiri lo don atum. Han tharvo. Athe sitame thevek vek lo yo. Non ba thengthe bagan si lo dole yo dei don atum. Lai thengthe bagan lo don atum. Jumi podok dok lo, apor nangle bom lo. Lapen non bang ke bi lo dampo pulo neli sitame. Pu bang neli pai lo yo don atum. Phak an itukji aphan non dam bom lo. Neli bang bi sitame lodunpo lapen la neli pai bang ke phak an si tuk dam bom lo ha. Kangchir lo pamo sitame nangpaklang lo, hangjo ja lo kangchir lo. Yo. Phak Johnny do, alo ijon lapen api ijon. Neli pai sitame non an ipipo lo. Ai, nelitum aphak lo don atum. Api ai ijon lapen alo ijon Johnny. Yo labang ke horsira pen thek-i lo don atum. Duk ek, duk ek. Yo. Kangchir pamelo pot kecho kong pikpik an. An chopikpik. Maina. Apu hongan. Maina. Bu nathu si biri arlo si kok lam chek podon lagi meti di, ladak bang gate bang kai tikang het pu ya. Oi. Biri arlo si non bang ke kok dampo ya. Non bang ke kok tanglo don atum, ladak si kok tekang het ya. Laba pisar pilo, asomar atum dolai van lapen apinimso dolai. Laba nelitum a-ong ahem lo don atum. Rongpiham. Oh, Rongpiham. Choro lo, neli kachinghon Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame, athe labangso alam arjan kecheng pen kejut an nangkelangdun apot choro parlo nanglitum aphan sitame, lapen mo kaprek a-video along le ilitum chetong bomlonang, lapen chingki chethan pon bomlonang don atum, lapen nanglitum do-an korte ingjir sitame dome thakme, kurvangthulo.